Happy birthday, Grace! From your friend, Dodong and Milet. Milet. Naka-YouTube yun siya ha. Naka-YouTube. Social As in. siya. Muna ni ang biggest gift nga akong ihatag sa mo. Happy birthday, Mary Grace. I hope. Friend ta forever. Thank you. Kaya wala dyan ko ni mga traders na mong tibukin na buhi. Kaya isa lang ta nag-away. Pero tampuhan lang to siya, Grace. I hope. Friend ta forever. I love you, Grace. Thank you kay sa tanan. Panglibre. Sa tanan-tanan na Jud. Tanan-tanan ka daw, bisan lips You're a na good lang. friend. You're a good friend. Bisag bukog, ihatag na lang nimo para na mo. Charla. Si Milet na pod message. Grace, hope magdugay atong relationship Friendship? as a friend. Relationship as a friend, di ba? Gani. Ay, bas. Disarge hold ka? up. Mga lang to, Grace, unta magdugay ta. As mag-best friend. Oy, pagka June 4 ha, pag uli na mo dapat napakihanda, dapat makaroni, dapat spaghetti, dapat hinahinay lang pagkaon yung bisita. Gani, labi na si RR ug si Yana. Ate kautik ko to. Char lang ha. Ari ang picture sa among anak sa among amo. Oh. Wait lang. Ano siyang picture sa amo na mo. Nga lala. Mana siya, Grace. Gwapo na siya, Grace, no? In love, gani dito. Oh, Mary Grace, kanta na lang may Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. We love you, Grace. Mwah.